Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem bir röportaj haberi getirdim. Sıla Türkoğlu verdiği son röportajında oynadığı karakterin gidişatından pek memnun olmadığını açıkladı. Sıla Türkoğlu, evet, toksik ilişkiler mevcut günümüzde. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu, evet, toksik ilişkiler mevcut günümüzde, fakat ben de yaşadım toksik ilişki, ama onun bir boyutu var. Ama biz Doğa ile Fatih baktığımızda bence o toksikliğin çok dışına çıktı. Sıla olarak gönlüm hiç razı değil. Fakat rol için, projem olduğu için bu rolü oynamak ve devam etmek zorundayım. Sıla Türkoğlu ile fotoğraf çektiren Buğçe, biliyorsunuz, haberleri geldi. Kızılcık Şerbeti'ne önümüzdeki bölümlerde dahil olacak kahramanın Nilay'ın yerini alacağı konuşuluyor. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu ile fotoğraf paylaşan Buğçe kahraman Kızılcık Şerbeti'nde oynayacağına dair haberler geldi. Ve bugün setten muhteşem Cemreton'un videoları büyük beğeni topladı ve en çok izlenen video görüntülerden aldı. Diğer oyuncularımızdan da muhteşem paylaşımlar var. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolarımızın